Go ahead. Ɛ gɔaa, ɛn in malɛ ji̱ Facebook. Ɛn Nyathiɛŋ. Cä yɛ lar malɛ, ta̱a̱ ruac wi̱c ti dhɔl thi̱n cä ben pan wi̱c. Lol wänɛ nɛ cakɛ ben ji̱ kɔn gaat dhɔli kɛ mänkiɛn. Tämɛ te nɛy kɛɛl kɔn thi̱n. Kä run bä loc kä Nebraska. Ɛn min dee lar yɛ tath lɔaac. Kɛ ɣöö ɣän cä ben gua̱a̱n te dhɔl thi̱n kä cä tath lɔaac mi di̱i̱t cä ben jek. Lɔcdɛ yɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Lar jɛ yɛn community ci waŋ ɣöö ŋän tin ci dhɔl kɛ kuɛn. Luɔt ɣöö nɛnɛ dhɔl kɔn nɔŋ män te gɔw kä community ci waŋ nɛ. Gɔɔy in cä nɛɛni kɛ, kä ca nyuɔ̱thä kɛn a lap kɔn diaal. Nyuɔ̱thä jɛ kɛ kɔn diaal. Ɣöö dhɔl kɛ gaat gɔw kä community dan. Mi ka̱n mi nɛn cä nɛn kä dhɔl kɛ mänkiɛn. Nyuuri ca nyuuri mi ka̱n jɛ kä community ciɛ waŋ rɛy tɛɛkɛ ma ta̱a̱ thi̱n. Tɛ ti gɔw ti ŋuan ti cä la̱t kä nɛmɛ jɛn ma nhiam in gɔaa ni jɛn. Ma ca lät kä na dhɔl. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Lar ni tath lɔaac kɛ ɣöö bä jiɛɛn run kɛ run waŋ. Kä dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ te ni̱n. Bä jiɛɛn kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛɛl bä wä ka̱a̱r kuɔth. Ca lar ni wä nhök. Aŋut kä Kuoth kä muny mi di̱i̱t. Raan mi nyuuth ji̱ ɣöö nhɔk ji̱. Tath lɔaacdu la di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädu. Ta̱a̱ ca nyuɔ̱th dhɔl dhɔl. Cäŋ ciɛ rɔɔdä guic ni wä rɛy community kä ciɛ waŋ kua rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö thilɛ bɛ li̱em. Cä ŋa̱c ruac na ɣöö ta̱a̱ bɛ bɛ li̱em. Kä tɛth lɔaac in ci tɛth kɛ lɔcdä. Rɛy di̱t man ta̱a̱ thi̱n dhɔr ciɛ waŋ. Ti dhɔr mi di̱i̱t jäkä jɛ. Kɛ ɣöö ɣän a ɣän ram mi di̱i̱t kä community ciɛ waŋ. Kä ɣän ram mi di̱i̱t kä nuɔ̱ɔ̱ri. Wa puɔ̱th gatdä mi ka̱m kɛ jɛ ram mi di̱i̱t mi ciɛ daap. Kä nyi ti diaal. Ca gaatdu ti ka̱m ɛn gɔaa ni jɛn rɛy yieenäkä rɛy nhökädä kɛ kɛ. Bi bi kɛn ɛ jɛ. Ca lo̱r kɛ ta̱th lɔaac ɛ kɛn ca nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Cɛ ti gɔw cä kɛ jek. Män dhɔɔli ci kɛn ɛ kök ŋɔak kua kä kɛn ti ca kɔk män dhɔɔli. Ci kɛ lat mi ciɛ nɔmɔ kɔn lat. Kɛ 2017. Ay, wä kɛ 2017. Lɔcdä cɛ tɛth. Män dhɔɔli bia doth kɛ mal. Kä bi kɔn ji̱ mi ciaŋ kɛ mal. Ɛn ta̱a̱ ɣän thok ala ruac kɛ ta̱th lɔaac. Kɛ ɣöö mi cä wä ruac ni pan kä jɛ mëë bakä. La riee la kɛ da̱a̱ gua̱c la da̱a̱ ruac la ram mi ci wi̱cdɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth muɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn mɔ mi nhɔk Kuothɛ bɛ wä kɛ wä nhiam kɛ ɣöö ɣän cien duɔ̱ɔ̱r cien lɛl ni mi bi pek i̱ ciɛk. Mi ca lar nhɔakä raan la nhɔakä jɛ kɛ pek tɛɛkädä kɛɛliw cien nhök kɛ cäŋ kɛɛl kɛnɛ run kɛnɛ muɔl. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Lot ɣöö ɣän ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛn ciɛ waŋ diaal ɛ kɛn man dhɔl in ti̱ti̱ ci kɛn ɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r. Cä kɛ ben guil kä ci kɛn ɛ nhɔk bä kɛ guil. Ci kɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ nyuɔ̱ɔ̱r mi rɛwdɛ. Kä tɛn diaal ɛ la la̱t kɛ naath. Cɛ mi gɔaa ni jɛn mi bi gɔaa kɛ ŋa̱k rɛy run diaal ti cä jäk this year. Ɛn yɛr mɔ ci lɔcdä cɛ tɛth ɣän cien bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Lar ni yɛ ɣöö ɣän bä jiɛɛn run kä bä kɛ ba̱ny mal. Kä bä yɛ la̱r ta̱a̱ naan cɛ jek. Lot ɣöö ni ci lɔcdä cɛ tɛth. Nɛmɛ mi cië col. Ama Nathir. Nɛmɛ cië Potu. Aman Kɔl. Nɛmɛ ɛ cië Bol. Aman Taluac. Nɛmɛ ɛ Nyaciɔm. Man Nyaluɔc. Ɛ jɛn mɔ ɛ cië Bana. Tɛmɛ cië Taŋ Jajɔr. Nyabuth. Lot wä nɛnɛ cɛ wä kä Nebraska cɛ jɛ bä pan. But cɛ wä kä Nebraska tɛm. Lar ni yɛ tɛth lɔaac. Ɛ mal tekɛ kɛ, kɛ mal tekɛ kɔn diaal. Ɛn täämɛ bä jiɛɛn bä wä tɔɔc kɛ ɣöö bä ŋa̱l jiɛɛn i̱ yɔɔk kɛ run waŋ. Gua̱a̱r bia duɔth kɛ mal kɛ lɔcdä tɛɛth. Kuoth bɛ yɛ yop. Bɛ ciɛŋä dhɔaarä mɛ cɔal i̱ dhɔr ciɛ waŋ. Tätdɛ dhɔɔli. Thim ci yɛ nööŋ kä community ɛmɛ kuarɛ i̱ dhɔaarä mɛ. Yɛ bi yɛn aman ti gɔw ti bi tekɛ kɛ musuliya mi gɔaa. Ɛn jɛn musuliya man ɛmɛ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Bia duɔth kɛ mal. Kä banɛ jiɛkni ciaŋ. Kä bä ɣöön kudiɛn bä. Kɛ ɣöö bä gaatkiɛn bä rɔm. You're next to the speaker. Oh, okay. Malɛ ji̱ Facebook. Den ɛ ku lar tɛth lɔaac. Lɔŋ jɛn tɛth lɔaac a jia nɛni kɛ 2 days ago, kɛ 2 days ago. Ci nɛ wä live. Kɛ lip nɛ manda wä bɛ ben. Cɛ kuɔth nɛ luäk cɛ ben, cɛ kam duɔth gäk. Kɛ kɛ mɛ ben. Ca tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ci nɛ jek. Pan ci nɛ wä live. La gua kuɛ cop thin. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛ duc bä. Oh. They said, give me a thumbs up if you guys can hear. Give me a thumbs up if you guys can hear on Facebook. Okay, yeah, they can. Okay, they can hear. Yeah. Yeah. Can y'all hear Nyantut? Give me a thumbs up. Girl, I don't think they can hear you. Give me a thumbs up if you guys can hear Nyantut. Right, Nilo. Okay, yeah, they're good. They're good? Okay. Yeah. Hello. Mama Nyathiang, la mi gɔaa kä community Ciɛ Waŋ. Mɛn Ciɛ Waŋ diaal kɔn gɔw kɛn Ciɛ jiɛk kɛn. But ci nɛ go̱r ɔ nɛnɛ bi nɛ cɔl kɛ nhiam. Cäŋ bi nɛ yɛl ɛ cɔl. So ɛn raan tëëkɛ tɔ̱ɔ̱c ni jɛn lat ɛ ci nɛ lɛl kɛ liɛl. Yeah. So ram mi nhiam ci ɣɔl lä nyɛ ram mi dɔ̱ŋ. Nhɔk nɛ yɛ yɛn diaal. So dɔ̱ŋ ci raan bi piɛth bi nɛnɛ dɔ̱ŋ ca iŋu ca cɔl ram kɛɛl ɔ. Ŋot a gua̱dun jal beni yɛn mama na kɛ tɔk kɔk. Kɛ buɔ̱m Kuɔth ɛ yɛ mi ci Kuoth na yök kɛ na ba kɛ mal. Ŋot a bi nɛ yɛ cɔl bia dhor kɛ bia kɛ bi nɛn kɛ bia gaat gankun bia kɛ bi nɛn. Kɛ bi kɛn mandɔɔŋni kɛn bi kɛn bi ŋa̱c jɛn go̱o̱l ti nɛ thi̱n. Ɛ ɣöö nɛnɛ gaat kɔ bikɛ mandɔɔŋni kɛn diaal ŋa̱c. Bi kɛn ɛ ŋa̱c run cäŋ wä rom ni raan kɛ mandɔɔŋdɛ. Bi kɛn ɛ ŋa̱c nɛmɛ mandɔɔŋda. Ci lɔcda tɛth kɛ mama Nyathiang cɛ ben kuda. Kɛ buɔ̱m Kuɔth bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Bi nɛ nyɔk ɛ jɛ kɛ jɛ kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ. Cɛ ɣän cɛ a Kuɔth gua̱nan te yɛn diaal. Kɔlɛ ji̱ ɛn ɛn Manasir. Cuɔrɛ cɔalɛ Nyantut Dɛndor. Ɛn yatɛ mal. Next. Malɛ ji̱ Facebook. Dee lar yɛ. Malɛ yɛn diaal. Kä a walɛ. Ɣän dee lar tɛth lɔaac yɛn. Tɛth kɛ lo̱c kɔ yɛn ji̱ Ciɛ Waŋ especially. Kɛ ciɛ nɛy accept kä community ɛmɛ kɛnɛ marä ciɛ nɛ nyuɔn nɛy. Cäŋ bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Gɔ̱ nɔ jiɔ yɛ. Kä tɛth lo̱c dɔ kɛ yɛ. Kɛ mama Nyathiang kɛ nhök cɛ nhɔk nɛy. Kɛ lar cɛ nɛy nyuɔn kɛ jɛ. Cɛ kɛ nɛy gaat kɛ. Tɛ lɔc tɛth kɛ lo̱c kɔ bi Kuoth ɛ wä Kuoth yɛ. Tɛ mi dee nɛ lɛl gua̱a̱n mi dee ro̱ŋ kɛ jɛ. So bä pek nɔ bi kɔn ro̱ŋ kɛ ti kɔn ti bi kɔn mat. Ci jɛ kɛl ma kɔ raar. Bä tɛth nɛ kɛl kɛ yɛn i̱ cäŋ. Ani thank you. Kua tɛ mal. Canɛ thiaŋ kɛ mal. Duɔl piny ca wul bɔn tɛ. Jɛn tɛ luac ji̱ ci nɛ tuɔm pan kä jɛ. Jɛn kunɛ wuɔr ci wä man man mi canɛ kɛ tɛ luac jɛ tɛ ko. Ci man a jɛ bä mi guamɛ ni kɛ nɛ bin gun tɛm. Jɛn ta̱a̱ ci nɛ ɣöm kɛ jɛ guamɛ ni thɛ ram mi dɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ci mal mi dɔ̱ŋ dɛn ni min gilɛ guamɛ ni dɔ̱ŋ da̱a̱ jɛn. Cuk dak kɛ dɔ̱ŋ bi nɛ ram mi di̱i̱t bi nɛ mi guamɛ ni kɛ ɣɔw nan. Ci lɔcda cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. La ci Kuoth cɛ jal mi cɛ rial kä kɛ ni̱n kɛ nyin Kuɔth kɔn ci nɛ ŋäc ɣöö ma di̱i̱t bi dɔ̱ŋ dee cuk kɛ jɛn guamɛ ni ci cuk kɛ jɛ mɔnä. Ni nɛ kɛ ci Kuoth ɛ rial kä kɛ ɣöö gua̱a̱dɛ nɛ mɛnä. Cɛ duk diaal cɛ kɛ rial kä. Kɔn ni wec bä ni dɔŋ ni dɔŋ ni mi dɔŋ ba gäk. Ci Kuoth kɛ mi gua cɛ rial kä. Jɛn ɣöö run bɛ lo̱c jɔk bɛ lo̱c wec mi cieŋ mi kɛ mal. Kɛ la wä bi tuc cieŋ kɛ ba mar i̱ wec da guamɛ kɛ bɛ puɔ̱ny bä bɛ jal kɛ mal bä. Mɛn mi cop gua cieŋ dɛ mɛ na dɔŋ. Cɛ lɔcda cɛ tɛth. Nya thiaŋ man mi gua lɔŋ. Mi nɔŋ nɛ la kä yɛn ciɛ man kɔ diaal kɔ kiɛn. Kä ciɛ waŋ community man thun kɔ. Ŋot bä nɔŋ nɛ yɛn diaal. La bia ŋa̱c ni jɛ ko nhök mɛ ciɛ nhök ram kɛl nhök nɛ ni diaal. Wi̱c nɛ la ca nɛ kuɛn community mi gua lɔŋ ciɛ jɛn tuk da̱k ko nɛ nɛ. Kä dɔ̱ŋ bi nɛ wi̱c ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ koc nɛnɛ mɛ lɛl walɛ jɛn gɔɔy ci waŋ kä ruaadɛ ŋotdɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi nɛy kɛ lɛl. Ciɛ jɛn duŋ mama kɛl mɛnɛ kä ruaadɛ. Run bä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kɛn bi wi̱c guamɛnɛ. Ŋotdɛ wecɛ mɛnɛ tɛ la mɛ ca tok kɛ tɛ man di̱i̱t. La bä kua jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱k jɛn go̱o̱ŋdɛ na mɔnä. Bi nɛ gör kɛ bi yɛn ɛ bä nɛn bä ni yɛn diaal gua̱a̱th in cɛ nɛ bä ni. La wä ni bia dɛ kɔ mal. Wa ruac ni thin ni. La wä dhɔr Nyacim. Dhɔr Gal Badak. La wä dhɔr Gal Badak a jɛ ruac ni thin ni thian ni mɛ jɛn bi ni nyin kɔ diaal bä gok thin ni. Ni cɛ gua ci lɔc na cɛ tɛth. Your turn. Mal ci Facebook. Ala ci lɔcda cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ dee la cɛ lɔcda mama la ci ni ni kula. Ya pɛlɛ pɛlɛ rɔ cɛ kɔn kɛ ni ni. Kɛ 2 days. Kɛ kunɛ mama kunɛ welcome. Ci kɛn liŋ. Ɛ kɛ ti kɛn liŋ. La bia pɛlɛ kɛ rɔ la bä ni cɛ kɔn la lɔ ni. Tell her to speak up. Yeah, speak up. Ɔ, cia liŋ a dee yi Facebook. Ɛ kɛ bia pɛlɛ kɛ a lɔ jɛ wä rɔ mi kui̱. Ya, a lɔcdä jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wee ci ben kɛ mana mi di̱i̱t ci nɛ bi gil guamɛnɛ. Lɔcdä jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ dhɔr kɔ cɛ kɛ bi nɛn. Kɛ ci nɛ lɛ bi gil kɛ mal kɛ bä jɛ mani tëëkɛ biey. A lɔ nɛ tëëkɛ coronavirus bänä ba ci Kuoth ɛ jal kɛ Kuoth jɛn jɛn naath ɛnɔ. Lɔcdä jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mama dä kɛ lɔ jɔk ni kɛ mal. Kɛ Kuoth do̱r bum ni kɛ mal. A lɔ nɛ ji̱ dee nyɔk kɛ mal banɛ jɛ. A lɔ nɛ kɛn jal kɛn ŋuɔ. Dɔ̱ŋ mëë ku ma nɛ ji̱ lɔ gui̱n bän. Ya lɔ cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. A lɔ ciötdä. Cɔal dee nyɛ bä nyuth nhiaŋ dɔ̱ŋ tëë nɛ di piɛŋ ŋa̱c. Nope. Wä ci Nyatut cuɛ lɛ lar. Ɛn ɛ bɛ loc kä ji̱. Ɛn nya ja cun. Ɛn nya ja cun. Ɛn man buɔy. Man buɔy bun. Alo cie gat a jiak. Bɛ cie gat a dɛɛk. Mɛ dhɔr gɔaa kat kä dɛɛk alo nɛ. Kam ka lar wun. Alo nɛ so nɛ jɛn cie na. Nɛ dhɔr bi cie dɛɛk nɛ mɛnɛ. Nɔŋ cie a jɛn. Good, good, good. Sunday. Sunday Kɔrtɔr. Man kɛ muc. Kɛ ci kuɔt. Ni cɛ gua bia. Ni cɛ gua. Yɛn kɛ mal. Yɛn kɛ mal. Lɛn ni mɔnɔ goodbye. Goodbye. Bɛ jal kɛ mal, kä bi nɛ nyɔk kɛ jɛ kɛ mal. Good night. Yeah. Go ahead, end it, or you? I'm a. You can. Okay.